بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Тховсалера Суьйре кегийрхошна леррина юха а дош бохучух хьахор ду вай жиммал. ХӀунда аьлча дош бохург иза уггар яккхийчех меттиг дӀалоцуш ду бусалба динехь, иштта цу чуьрхьа вай къоман синкхетамехь а, сий дарца а, оцуьнан сий дожарца а и дош лардаре хьаьжжина. ТӀаккха малделла догӀуш ду хӀара, малделла догӀу дика хан ю. Иштта арахь лерачара цӀа вирзичи, 31, 12 шо хьалха. ЦӀа вирзинчул тӀаьхьа цхьа шо даьлчи, язйира вай нохчийн маттахь дуьххьарлера байт язйира вай дош аьлла. Уьш йоьшур ю вай хӀокху компьютер тӀехь ю уьш. Юха тахана кхин цхьа байт язйина вай, оцу дешан дакъош дуьйцуш. И дуьххьарлерниг, тӀаьххьарлерниг тӀаккха оцу даш чу йоьдуш ю-кх иза. И шиъ охьайоьшур ю вай, компьютер тӀера ца еш, ца галвала там бу. ХӀунда аьлча дош, дош доцчунна дуй, дуй бац олура вай баккхийчара. А дош, дош доцург стаг вац олий. ТӀаккха хьан мах хадош дерг ду и дош. Ахь аьлча, ахь лардаре терра. ТӀаккха вай и 31, 12 шо хьалха вай и байт язйечу хенахь, хӀинцачул а дуккха а гӀоле дара дош лардар нехан. ТӀаккха кегийчаьргахь чӀогӀа малделла иза. ТӀаккха Пайхамара хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу мунафикъ сифат дуьйцучу юккъехь цхьаъ ду-кх иза. Шен чӀагӀо, шен дош догӀуш ву, лардеш вац мунафикъ аьлла, Дала лардойла вай. И цхьа сифат ду цуьнгахь, и цхьа дакъа. И цуьнгахь делахь, цуьнга ала а алий, дӀадаккха, и дӀа ца даккхахь, вукхара хьа а лаьцна, кхоччуш къевлина мунафикъ хир ву цунах аьлла. Цундела и сакхташ дӀадаха дезаш ду. Сакхташ вайгахь долуш ду массаьргахь. ТӀаккха соьгахь и шуна чохь дуккхалла а тарло. Делахь а кегийчарна ала декхарлахь ду вай нийса дерг. Вай нийса доцург АллахӀ Дала нисдойла. Иштта язйина вай, и дош лардар гӀелделла дайчи, арара сатийсина цӀа веанча. Дош аьлла цӀе а ю цуьнан. Дош бохург мел деза хилла, и цкъа а къера ца хилла, и лоруш, лардеш, хийла са делла, даймехкан корта и хилла. Мах ма бац цхьанне а дашца, ша Дела теш хилар а дацахь, ша шеца эхь лоьруш вацахь, аьлла дош бух болуш дацахь. Делахь а вай бисна и кӀентий, дайша а схьадеана дош лоруш. Цунах шайн дозалла а хӀуттий, цхьанне а гайтанна доцуш. Дегнашкахь лазам бу церан, вай кӀенташа дош и малдарна, дош доцчохь барт ца хиларна, барт боцчохь эшам хиларна. Маржа яӀ, дош лелла зама, схьайогӀур йоцуш хьо яйте, хьо леха валий со пана, гӀо орца деха вай Деле, аьлла яздина ю вай хӀетахь и байт. Дуьххьарлера ю нохчийн маттахь, цул хьалха цхьаъ яздинера гӀазкхийн маттахь. ХӀунда аьлча цунна баккхийчара чӀогӀа дуьйцуш хиларна, и кегий долуш хьалаьцна дара вай и дош лардар бохург. Цуьнан маьӀна чӀогӀа хиларна. Элчано аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу чохь гуттар а доккха хиларна, вайн даг чохь чӀагӀделла ду иза. Шена цхьа эшам а ца беш, цкъа стеган гӀуллакх далуш дац вайга, шен хӀума кӀел ца дитча. Хьоьгара гӀо оьшучохь, ахь ца аьлча а деш долу гӀо кхоччуш гӀо ду аьлла вай дайша. Дуьззина гӀиллакх милуг ду? Хьайга гӀо дехале ахь гӀо динарг, и дуьззина гӀиллакх ду. ГӀо дехча гӀо динарг ах гӀиллакх лерина цара. Амма гӀо дешчи, ахь гӀо деш ца хилчи, хьан цхьа гӀуллакх ду, со ваха веза аьлчи, и чӀогӀа ледара хӀума ду, и вайна хӀинццалц лелла а дац вай дайшкахь. Тхо кегий нах долуш хилла а дац иштта хӀума. Шен хӀума кӀел а дуьтий, и шениг ду аьлла эхь хеташ. ХӀунда аьлчи, со осал хетар ву-кх цунна аса сайн гӀуллакх дийцича аьлла, дӀавахана иза. Дас дов дечу метте а вахана иза. Аса аьлларг хӀунда ца дира аьлчи, цӀа веара дас, деллахь, дада, вати, хьенех иштта гӀо дийхира соьга, иштта ваханера аьлча, тӀаккха хӀумма а дац. Дас магош шен дош дохар, хьо кхечунна гӀо дан вахар. ХӀунда? И ялсамани чуьра дакъа долу дела. Кхин стаг ахь хӀуманах хьалхаваьккхинарг Дала хьо къематдийнахь хьалхавоккхур ву ма аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гӀо динарг. Иштта деза ду иза. Дерриге а оцу дашна тӀе доьгӀна ду и. ТӀаккха нах боцчу нехан хӀума ду и дохор. Шен гӀо деш, гӀо дан ца вахар, ша хӀара дуй, важа ду, гӀуллакх даций, йиш яций, ваха везаш вуй. Варийлаш, мегар дац иза, вай къомехь, вай дайша лелийна хӀума дац шуна иза. Нах боцчу лай нехан аматаш ду шуна уьш. Оцуьнга дерза вай мегар дац. ТӀаккха вай баккхийчара хӀун олура? Дала дуьнен чохь мел долуш долу хӀуманна шен мах хадийна, зудчунна а цхьаьна. Шен бегнонаш билгал а яьккхина, охьадиллина ду ша мел кхоьллина долуш долу хӀума, борша стаг воцчунна. Оцу борша стеган доккха сий дина Дала, цуьнан шегахь дитар шен мах хадор аьлла. ТӀаккха и хьан мах хадош дерг уггар хьалхалера хьан дош ду. Ахь лардарий тера, ахь сий дарий тера цуьнан. Варийлаш, кегий нах, мегар дац шуна, стагана томанна, тахана дуьхьал дӀа а хӀоьттина, цунна дош дала мегар дац шуна, шаьш шек долуш далур дуй те аьлла, и дош чекхлаккхалур дуй те? Я гӀур вуй те со? Я ницкъ кхочур буй те сан даш тӀехь чекхвала аьлла, хьалха ойла а йина дала дезаш ду и дош. Ахь деллехь, хьо велла чекхдаккха дезаш ду олуш дара. Дош дала а делла цуьнан томанна тахана, ахь кхана дохар оцунах тешнабехк, ямартло цунах олуш ду шуна. Оцу ямартлонах ду шуна иза а. Цунна томанна тахана дош делла, юьхь-дуьхьал воьдуш, кхана дош дохор. Цунна дуьхьал цхьа аьшпаш гулбина вахар тӀаккха, хьайн дош доха а дина. Иза гуш хуьлу шуна цунна. Цунна ца гичи а, Далла гуш ду иза. Хьуна хьайна ма хаьий тӀаккха, хьо харц лой. ТӀаккха ша харц лой хууш дууш дерг дуьне дац. И деса дуьне ду иза, Далла гергахь дакъазалла и йолу дела. Цундела и мах беза болу дела дуьйцу вай иза. Дош делча, чӀир юьтуш, дош делча, юрт гӀоттуш, мохк гӀоттуш, мохк дӀалуш хьенех дош даийтина бохуш, дешица, детица, бахамца дустуш доцуш, иштта деза лаьттина ду-кх вай дош. Вайгахь латта дезаш ду. Дайшкахь хиллера баха ца деза. Яйнчу тӀаьхьено беара дац цаьргахь хилла и дӀадаьлла. Ца даьлла дӀа, дӀадала а ца деза. И дӀадалийта гӀерташ дуккха а ницкъаш бу. ХӀара дуьне ду писдоьлла. Амма вай бакъо яц. Нах боьрдах лелхар бохуш, хьо боьрдах эккхар ма вац, олура-кх оцу вай баккхийчу хьекъал долчу къаноша. Цу тӀе доьгӀна боху вай. Оцу тешам бусалба нехан тӀум ю. И тешам латтош берг вай дош ду. Тешам дӀабаьлча вешех ваша а ца хуьлу, нанас денан а. Дена воӀ ца хуьлу, цунах тешам дӀабалахь. И Дала тохар ду иза. Вай Дала цунах лардойла, тешам барах. Тешам бу ларбан безаш берг. Оцу тешама бух дош ду. Ахь делла а, я хьоьга делла а, шиммо лардеш. Тахана масала, дош делчи, лап аьлла цхьа хӀума ца нисделчи, аьттонаш ма бу хӀоранга а тахана, куьйгалла ю телефон. ДӀа а тоьхна хьалхе дуй, дӀа а ца вохуьйтуш цига. И кеч ца волуьйтуш деллачу дашана. Хьенех, сан ца нисло хьуна, бехке ма ларалахь, къинтӀера валалахь, аьлла, дӀакхето веза иза хьалхе. Уггар гӀо долу гӀаддайша деш дерг и ду, и дош ца нисделча. Амма нисдалийта дезаш ду и бахьана ца хьийзош. Ахь делла дош ду. Оцуьнца хадош хьан мах бу. Оцуьнца терзан тӀе дуьллуш хьан сий ду. ТӀаккха иштта дашах дийца дуккха а ду. Ала кхин а дика а эр ду олучара. Тахана яздина байт ю вай и дош доькъуш, масийтта дакъа ду-кх цуьнан аьлла. Иштта Дала ойла а елла. ХӀара тахана яздина хиларна, хӀокху тӀера еша езар ю хӀара, нийса кхетарг хир ду-кх шу вайх. Бисмиллахь. Дешан дакъош. Дош хуьлу дашо а, бӀов санна чӀогӀа. Къоман сий айдарехь, лам санна доккха. Къонахийн дегнашна тухуш шен догӀа. Маршонна гӀароллехь, латтарехь сема. Дош хуьлу дети а, мах болуш цӀена. Кхетам вай ларбарехь, бух болуш кхана. Къонахчун, къаночун хьекъалах пайденна хазна. Кегийрхойн синкхетам баккхарехь лакха. Дош хуьлу цӀеста а, дахарца доьзна. Хьоланна нисдина кечбарехь кхача. Доьзалшна хьажийна дустарехь оьзна. Хьешанна, ларамна лардарехь напха. Дош хуьлу дуьзна а, ша латтарца онда. Стеган мах ларамца баьккхина хьалха. Дуьненан бахамо и хуьйцуш дац-кха, и ма ду вайн чӀагӀо латторехь доккха. Дош хуьлу ах ша а хиларехь гӀийла. Шен дашна гайтаман суьрташца хӀитторна. Ша шен мах лахбина довзарехь шийла, даггара ша лардеш дош ца хиларна. Дош хуьлу деса а, маттаргӀан делла, шолгӀачу агӀонна тешнабехк кхаьчна. Стогаллех, тешамах шен да а хадийна. Дала шех хердина ямарт хиларна. Дош хуьлу дестина, бахамах дуьзна. Кураллех хьийкъина, дозаллех Ӏеса. Ша санна ду моьттуш, наха а и оьзна. Цхьа шайн мах боцуш шен стогаллех деса. Дош хуьлу мехка а, юьхь йолуш сирла. Баьчча я тхьамдано аьллехь ша дуьзна. Хийрачу махканна деллачахь сецна. ЦӀокъ болат санна ша лардеш хиларна. Дош хуьлу эвлан а, мах болуш деза. Муьлххачу хӀусамера даларах ара. Берриге махканна кхачарехь цӀена. Дозалца, хьекъалехь даларна, даларна хьалха. Дош хуьлу тайпанан цӀе ойуш мерза. Дикачу масална даржарехь къоман. Нанас а, йишас а аьлларг деш лийрина. Дог дашо гӀиллакхехь Ӏаьршашка кхаьчна. Дог дашош гӀиллакхехь Ӏаьршашка кхаьчна. Дош хуьлу къонахчун дуьненал доккха. Ша лардеш жоьпаллехь массарел чӀогӀа. Дош лардеш вай кӀенташ синош дӀаделла. Церан нур тӀаьхьенийн дегнашкахь дегӀа. И таханлера болх бу. ТӀаккха вай само ян езаш, вайна дика кӀентий беза. ГӀарчӀ аьлла, шайн дедайшна хьалха хӀитта юьхь йолуш, Далла хьалха шаьш юьхькӀам хир болуш. Дош лардеш, тешам болуш, дог кӀеде а болуш, ийманца а болуш, ламаз-мархица а болуш, гӀиллакхца а болуш болу кӀентий, уьш ша вай къоман дуьненна а дозалла ду. ТӀаккха мах бан а бац оцу кӀентийн. Иштта хила дезаш ду вай гӀийлачаьрга ца хьоьжуш, пис боьллачаьрга ца хьоьжуш, дуьнен тӀехь бахамо Ӏехийначаьрга ца хьоьжуш. ХӀара дуьне ахь лехахь, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн дегӀан дезарш, хӀокху дуьнен тӀаьхьа а ваьлла, ахь лехахь, оцу хьайн дегӀана дезарша хьо жоьжахатин неӀарна чоьхьа агӀора каравойтур ву хьуна аьлла. Цундела Уьш кхераме хӀумаш ду. Далла безаш берш къонахий бу, Далла ца беза осал нах. Цундела вай къомо чӀогӀа лардина и Делан хьакъаш, шен синпаца доза а доьзна, гӀиллакх-оьздангаллица чӀагӀдина. Шаьш нахана хьалха юьхьӀаьржа ца хила а, Далла хьалха декъала хила а, цӀена чекхдовла кху дуьненахь. Иштта цу тӀе доьгӀна тӀаккха царах и дош бохург онда маьӀна долуш йоккха меттиг дӀалоцуш хиларна, иштта дийци вай иза. ЛадугӀарна Дела реза хуьйла, Дала вай тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.